Sudah tu ketika mereka iya. Sabanta. Saketek pasan dulu di malam ko dari Bang Iqbal, gambar ketipan dari si Muik di malam kini. Caliak-caliak bana akak di malam kini si Muik. Kok jungkang nan ka banda beko, elok-elok bacikan kakak tu di malam kini si Muik. Berikut dari Perbi Bamban di Babajang, tolong si Muik bawakan tipan dari Abang Hendra di Ujuang Pantun si Muik di malam kini, ya. Bia nak ka muko pulo Bang Hendra tu di malam kini si Muik. Baa kaba kumbang tu kini Abang Hendra, tanyokan ciek si Muik. Pasan dari Perbi Bamban. Jadi, jadi, jadi. Hah? Ya, berikut dari Dait jak Bang Iji, salamaik datang, salamaik bagurau dulu ka bakeh dunsanak, kawan sapagurauan. Di Pamajang, sasudah si Muik, taragak pulo mandangakan suaro Muhammad Pakeke di lagu nan iko. Kapasan dari Dait, sarato dari Iji, rombongan di malam kini. Dari Bocah Elit, saketek pasan dulu di malam kini, ya, baa kabanyo Sarapin tadi, ya, baa kok diam sajonyo di malam kini nan Sarapin tu, alah pulangnyo dah, iko pasan dari Bocah Elit di malam ko. Sabanta, sabalun diulang baliak dari si Muik, PCL. Kalau tipak dari Bang Sarapin, Bang Apin nan ka ditabuikkan di malam kini Bocah Elit, ya, nyo lah kanai mental, ya, ndak tandok karenyo lai doh. Kabaluah ko jatuahnyo tu. Lanjut, di bawah panjang si Muik, satu tingkap dek Mama Keke. Ui dek Bang Hendra, cubolah danga. Bia denai mandendangkan lo. Indak ka bangkai, oi indak baa. Dapek maeso, oi jadi juo. Indak ka bangkai, oi indak baa. Dapek maeso, oi jadi juo. Up. Ya, berikut dari BCL, ya, si Muik, tolong tipak di diri Abang Tonjen di Ujuang Pantun, tipak dari si Muik di malam kini. Berikut dari Abang Iqbal sarato Oji, saketek pasan dulu ka bakeh si Muik di malam ko, si Muik. Tolong caliak banalah tipak dari Bang Iqbal nan sadang bagoyang-goyang tagak di balakang di malam kini di si Muik, untuak mancaliak si Muik sajo di malam ko. Berikut dari Porbi Bamban, saketek pasan dulu di malam ko ka bakeh si Muik, tanyokan bana ka bakeh Bang Hendra di malam kini si Muik. Baa kok diam diri sajonyo, tagak sajonyo kumbang patang tun mancaliak bagai, ndak namuah bagainyo bakaja. A kolah kajadian nan kumbang tu di malam kini tu Bang Hendra. Bapasan ka bakeh Bala Ese dari BCL, kalau tipak dari Bang Apin lah abih bana main di malam ko, lah sabih main ko jalehnyo, untuak bacailit jo Bala Ese. Ya, sabanta. Sabanta uleh. Alun bisa dikagiah ka Mama Keke nampak jadi malam kini. Ka bakeh si Muik je lah baliak dulu di malam kini. Tolong antaan bana si Muik di malam ko ka kuncianyo dari Pak Guru, Minang Maimbau di malam ko dulu. Berikut dari Bang Hendra, bapasan ka bakeh rombongan Porbi Bamban di malam ko. Indak namuah bana taranak bakaja, indak malah, indak namuah bana ka bangkai, indak malah. Ya, ba sabab dari tu, lah dapek bagoyang jo si Muik sajo di malam kini, alah jadi tu mah. Ko pasan di malam ko. Berikut dari Bala Ese rombongan, Bala Ese tim di malam kini. Tolong si Muik bawakan baliak dulu di malam kini, antaan bana ka kuncianyo. Bang Tonjen pun baduo dari BCL, jan lupo si Muik. Kawan sahobi si Muik jan sampai lupo di malam kini. Taruih, antaan bana ka kuncianyo. Dan Bang Apin tu di malam ko, iyo lah abih main nampak jadi malam ko. Tapi bawakan je lah di Ujuang Pantun, dibuek manjalehnyo. Dari Pak Guru, saketek pasan dulu di malam kini dari Minang maimbau ka bakeh Cimuik jo baliak. Lai bisa basalam jo Cimuik di malam kini ko ndak? Kalau lai bisa basalam jo Cimuik, Pak Guru ka muko sakali ya. Kalau tipak dari Bang Ibal sarato kopi paik, bialah indak basalam bana jo Cimuik di malam kini, kacamato ko buliah salang dek Bang Ibal sabanta ko ndak ya. Kacamato je lah nak ka disalang. Pak Guru, ba, Pak Guru, nak ka basalam. Jan sampai, iya, jan sampai salah sangko pulo tipak dari Cimuik liak di malam kini, dijawabkannyo apaknyo di malam ko, yo, itu wakil tipak dari Pak Guru bana tu mah, yo. Awak iko di awak, Pak, nyo mangkun jo sabanta ko. Lai katuju dah nak, Pak Guru. Kalau tipak dari Balak Iseh, kalau pirik tipak dari Bang Apin lah ilang di malam kini, anan kukuak panggilang, ba pulo gak agiah kadangaran jo di malam kini. Kok memang yo abih pirik Bang Apin, nan panggilang baa? Dari Daam, saketek pasan dulu ka bakeh Pak Guru, ya. Pak Guru, kalau memang yo wakil Pak Guru nan ka muko sabanta ko, basalam bakailah tipak dari anak Pak Guru tu jo Cimuik di malam kini, ya. Iko nyo ka muko jo, pindah basalam jo di malam ko jo Cimuik, ya. Bilang ba, lai tagak pirik di malam ko, pasan dari Balak Iseh. Ah, ko anak Pak Guru. Aneh. Iyo, santiang Pak Guru. Ah, sana. Dari Abang Tojen, saketek pasan dulu di malam kini. Ah, pulo beda tipak dari Balak Iseh jo Abang Apin, ya. Samo-samo pangaji kasadonyo. Kajanan nak buah ka bangkai nak tantu, ya. Pasan dari Bang Tojen. Alun bisa dikisahkan Mama Keke lai, Cimuik jo baradu rantam di malam ko. Tolong Cimuik. Baginda sayang. Tapi sabanta. Sabanta. Bapasan ka bakeh Balak Iseh di malam ko, kalau Abang Gilang nan ka disabuikkan, ya. Alah ka tapi tagak Abang Gilang kini ko, Balak Iseh. Barikuik dari Abang Amra, kalau tipak dari Abang Amra jo Aciak ko nan salut, basabat dah bitu, ya. Dima tipak dari Abang Amra, tipak dari Aciak mambali kin karuang ko. Basabat dah bitu, lah banyak bana urang masuak ka dalam kin karuang ko nampak di Amra. Barikuik dari Kopi Paik jo rombongan, saketek pasan dulu ka bakeh Cimuik, Cimuik. Oh, ulang je lah dek Cimuik baliak dulu di malam kini, trititip ka kida sayangnyo. Lah lupo lakuaknyo di malam kini dek Kopi Paik di malam ko. Jan lupo, Cimuik, trititip ka kida sayang. Ka kida sayang, trititip. Ah, lanjut. Raso di arena lah. Tolong ka diparenten, tarik ka gojeknyo. Sana, Bu. Barikuik dari Tonjen BCL jo rombongan, bapasan ciek dulu ka bakeh Balak Iseh di malam kini. Balak Iseh, tolong tagak di nan dalam di malam kini, Balak Iseh. Basabat dah bitu, di nan dalam ndak nampak Balak Iseh di urang di malam kini tu. Apo lai di Cimuik. Pasan di malam kini dari BCL jo rombongan. Barikuik dari Kopi Paik, saketek tanyo dulu ka bakeh Bang Udin. Ma nyo Bang Udin sabanta ko? Bang Udin, bunda ko baa kabanyo di malam kini ko, Bang Udin? Alah lalok jo bunda ko di malam kini ko, Bang Udin, yo. Barikuik dari Daid, Bang Ijin jo rombongan di malam kini. Ayo. Ditahan cando untuak Mama Keke nampak jadi malam ko dulu. Iyo lah suah pulo timpang dari Cimuik ko rupo jadi malam kini ko mah. Goyangkan kapalo saketek Cimuik ko pasan di malam kini. Berikuik dari ketua, sekalian ketua ka muko di malam kini untuak mancaliak Cimuik di malam kini, dek kancang bana kajaran kabake Cimuik, lansuang ketua basalam jo Cimuik di malam kini. Iyo santiang. Gelengkan kapalonyo bagoyang saketek di lagu nan iko. Ya, berikuik dari Iqbal, saketek pasan dulu ka Cimuik di malam kini, kabake mintuo pun baitu lo. Mintuo, jan rusuah pulo timpang dari mintuo lai. Anak mintuo bela Iqbal nak ka maantakan ka Solok, lansuang pai baburu sakali. Ya, kan tak ado mintuo. Berikuik dari Bala Eseh, saketek pasan dulu kabake BCL di malam kini. Kalau timpang dari Bala Eseh nak ka disabuikkan, memang iyo batua kajaran nan amuah kabake pun indak, ya, tapi di baun lai tantunyo. Ko pasan di malam kini. Kalau duduak di nan tarang di malam ko, caliak-caliak jauah tagak di paunan, agak lasuah buruan saketek ah, BCL. Tapaso tagak di balakang je dulu. Saketek pasan dulu di malam ko dari Nyiak kabake cucu di malam kini, pandekan gutia tu saketek cu, ya. Ndak kupak-kupak, ndak kuyak-kuyak. Ha. Mintuo, ya, kalau timpang dari Bang Iqbal bisuak pai baburu jo anak mintuo ko, Cimuik bana urang baugah, tagak di arena sajo nyo, nan Cimuik ko bialah bakoe-koe sajo bisuak. Berikuik dari Perbi Bamban, dari sabuikkan namo sarato kala jadi malam kini. Berikuik. Tuan Cimuik, sebelum naik baliak. Rombongan dari Perbi Bamban di malam ko. Dek ko jangko namo bateh, lai lari malam pulo nampaknyo, tapi bisuak nak ka baburu pulo. Undur pamit kami di malam ko jo kawan-kawan, kabake Ketua Bukik Salang jo rombongan salaku palaksana, dipamit di malam kini, ko pasan dari Perbi Bamban di malam kini, kok ado salah nan pagurangan sadarok sabanta ko bari maaf kabake dunsanak bangsa Pagarawan. Jadi, terima kasih rombongan Perbi Bamban, terima kasih banyak-banyak. Elok-elok di jalan, salamaik batamu kawan sahobi di arena bisuak, ya. Terima kasih, Perbi Bamban. Elok-elok di jalan. Sabanta dari BCL, bapasan baliak dulu kabake Bala Eseh, ya, Bala Eseh tando tidak berubah nampak jadi malam kini ko mah Bala Eseh, duduak tantu balega, agak ka muko lah Bala Eseh duduak di malam kini, ya, ndak nampak Bala Eseh duduak dia. Lawak kosong jo ndak nampak dah. Namonyo Bala Eseh tantu putiah, asuah duduak ka muko. Marapek sabalah BCL. Dah kida sayang, titip-titip. Lai datang dari Silareh Aia. Oi, dek Bang Iqbal dangakan juo. Bujang barando carilah bini, sabanta lai kiamaik tibo. Bujang barando carilah bini, sabanta lai kiamaik tibo. Sudah. Iko dari Bujang Barando nan iko di malam kini, saketek tanyo dulu kabake Cimuik. Sia bana lah nan Bujang Barando di malam kini, dek banyak, ya. Tamasuak nan ka muko sabanta ko. Iko buktinyo Bujang Barando di malam kini, dek talampau dingin, tapaso kain saruang sajo bakudumun di malam ko. Berikuik dari Bala Eseh, saketek pasan dulu kabake BCL team. BCL, ya. Kalau kito duduak, bialah nak bajauahan di malam kini, nan pantiang dek kito sahobi, lai satu hati, satu raso kito di malam kini. Jadi, iko pasan dari Bala Eseh kabake BCL. Ya, Cimuik. Cimuik. Cimuik, ya. Dari Bang Ije, taik jo rombongan, nan duduak di muko, sese di malam ko ka bakincimuik. Tiritintin ka kida sayang, ulang baliak ciek lai, yo. Nan tiritintin ka kida sayang tu, yo. Gara-gara tiritintin ka kida sayang, ko lah lupo jo mamakekek ni, yo. Bang. Yo, berikut dari Bujang Marando, yo bantu bana tu mancimuik, sampaikan bana lah ka gonjeknyo di malam kini, yo sabana dingin malam ko, tiritintin ka kida sayang. Jan lupo tiritintinnyo ka kida sayang.